Порфирьев Алексей ятлӑ. Тӑваттӑмӗш класра вӗренетӗп. Ҫеҫпӗл Мишши сӑввине вӗреннӗ. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартӑн халӑхна ку чӗлхӳне хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи сассуна пар, Тухсан кунта сана кӗтеҫҫӗ, килсем, килсем, эс пур, ҫук мар, часрах килсе хӑватлӑх кӗртчӗ чӑвашӑн капӑр чӗлхине, ҫунтартӑр ҫулӑмлӑ кӑварлӑ чӗлхӳ ҫынсен чӗрисене. Ӗмӗрлӗхе яту сан юлӗ Шупашкартан Кавалтаран, Ҫӗрпӳ, Чикме, Етӗрне урлӑ Юрру сассийӗ кайӗ сан, чӑваш чӗлхи ӑсти, кӑварлӑ чӗрӳ сан сисӗ чӗннине. Шанатӑп, ӗмӗте усратӑп, эс килӗн, килӗн тӗнчене. Чаткасси тӗп шкулӗ, Красноармейски районӗ, Стихван Шавли ҫырнӑ Вӗҫкӗн Ваҫҫа, виҫҫӗмӗш класра вӗренекен Дипломатов Андрей. Хулара пурӑнать Ваҫҫа, банкра шутлать укҫа. Пысӑк ҫул ҫитет хӑйне, ҫавӑнпа пырать мӗне, ялӗнче кӗтет Наҫҫа. Питӗ пур пире Ваҫҫа. Шӑматкун москвичпала вӗҫтерет Ваҫҫа яла. Укӑлча хапхи патне тухрӗ хӗр тусне кӗртме. Утӑ пуҫтарма тесе тухрӗ кӗрӗкленсе, анчӗ машинӑран Ваҫҫа, тӗлӗнсе тӑрать Наҫҫа. Тушшинчи костюм вула, пурҫӑн галстукӗ хӑла, ҫӑварти пирус турта, ункӑ кӑларса туртать. Пуҫӗнче кӑвак шлепке, чӑнана ҫитмелле. Васкаса ҫула каҫса Ваҫҫана чӗнет Наҫҫа. Лайӑх-и, Ваҫҫа, салам, русский говорим ваттам. Тавӑрса хурать Ваҫҫа, урине кӑштах хушса. Мантӑн иккӗн чӑвашла, кулӑшла ку, кулӑшла. Ваҫҫана ятлать Наҫҫа, таса пыл тумасть Ваҫҫа. Ваҫҫана Наҫҫа юри пӑрчӗ те ҫул хӗрринчен хурӑн кӗрӗкли аври ҫатӑлта кӑҫан кичен. Апапа хӗрет Ваҫҫа, мӗн хӑтлантӑн эс, Наҫҫа? Ӗсрӗмет кӗреплине ма пӑрахнӑ ҫул хӗрне? Тупрӗҫ хайхисем чӗлхе, нереҫҫӗ хӗллӗхе. Ҫакӑнтан вара Ваҫҫа чӑвашла манмасть Вуҫҫа. Ваҫҫа пек ӗҫкен ҫатта, хӗҫсе темрен ҫутта. Шухла ҫакна, ӑсла, лайӑх пӗлӗн, вырӑсла. Аннӳ панӑ чӗлхерен, ан вӑтанӑҫ ӳлӗмрен. Унсӑран ятна яран, ҫамкуна та ҫаптаран. Чатукасси тӗп шкул, Красноармейски районӗ. Тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Яргонин Валера. Александр Кылган ҫырнӑ Хӑравҫӑ мулкач юптару. Ваткашкӑр кӗтӗве пырса каять пӗр сурӑха йӑтса. Мулкач курать кӑтарать. Эй, тытӑр, тытӑр ҫав вӑрра! Ӑна ответ тыттармалла, ҫакланчӗ вӑл алла. Тесе шӑв-шав ҫӗклет. Киле сӗтет киле чӗнет. Мӗн чухӑран тет тили мулкача. Эс мар-и ҫав кашни каҫах колхоз садне чупаканни, улмуҫҫине кӑшлаканни, кам хывнӑччӗ унта сукмак е пӗлмӗҫтерни ухмах. Сана паллах хӑвна шутламалла. Мулкач ӳкет сикӗрленсе, сикӗтнӗ евӗр чӗтресе. Мӗскер эс тус ман валли сахалӑн-и хӑва хули е уступине йӗркепи сада питех чупмасть-ҫке эпӗ. Тархасшӑн тусӑм ан пӗтер, вӗҫлетес ан пӗтер. Юрать тет тилӗ йӑл кулса, мулкач парӑннине туса. Эс тусӑм ӳлӗм ӑслӑ пул, мӗн курсан та ал сул, ма кансӗрле ҫак кашкӑра? Ан тив ӑна хуть кунсӑр, вӑл сурӑх хӗртнӗ кӗтӳрен. Анчах ан тивтӗр хамӑра. Тунмастӑп эп те хӑш чухне ҫӳрекеле чӑх фермине тытсан сӗвеҫҫӗ хатӗре. Аха, лектертӗм-ха сире. Халех упа патне кайса паратӑп каласа, текех чӑтса пулмасть, тет хай мулкач. Анчах шӑпах ҫак вӑхӑтра... Кӑркка шелет пуҫне, тӳрех чӑмать тӗмсем хыҫне. Лӗх-лӗх кулса илет Тили, мулкачӑн ӗмӗрхи йӑли. Юптарӑва вӗҫлер ҫапла, Куркашкӑр тилӗ таврашне кӑларӗс тӑрӑ шыв ҫине. Ан та хӑравҫӑ мулкачла. Мана Митрофанова Евгения тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ тӑваттӑмӗш класра вӗренетӗп. Эп чӑваш ачи. Эп чӑваш ачи саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Хӑв те ман, сӑпка та, манмӑп ӗмӗрне. Ухана та аслатӑп, кап ӑстатӑ сӗм вырман. Савнӑ ҫӗрӗм, шывӑм, манпа сас парать-мӗн авалтан. Эпӗ чӑваш ачи, саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара. Халӗ ҫӳллӗ те, паха та чаклармасть Шупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулӗччӗ ман ҫул. Эп чӑваш ачи, саватӑп шӗвӗр-шӗвӗр чӗлхене, юратап юрра, сӑвва та, купӑса та кӗсрене. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл, ик ӑс ман, эп пуласшӑн ик ӑсла. Сирӗн умӑрта Вӑрмар районӗнчи Чулкас ялӗнче вӗренекен Миронов Алеша. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе вӑй-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Валерий Тургай, Чӑваш тупи. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ. Юлташ кӑна мар, тӑван хурӑнташ. Эс пул академик, эс пул генерал, эс пул ҫӗр ӗҫченӗ, тӑван ҫӗр хуҫи. Ҫакна ҫеҫ ан ман, ан ман эс чӑваш. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ. Чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Эс пул пысӑк пуҫлӑх, пулсан эс кӗтӳҫ. Эс пул ҫамрӑк йӗкӗт, пулсан ватӑ ҫын. Ҫакна ҫеҫ, ҫакна ҫеҫ ан ман эс, чӑваш, чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ. Чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Чӑвашшӑн чӑваш, чи ҫывӑх юлташ. Чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Ҫакна ӑнлансассӑн, ҫакна ӗненсен, кашни ыр чӑваш ҫакӑнпа килӗшсен, пиртен чӗрӗ халӑх, пиртен вӑйлӑ халӑх, пиртен аслӑ халӑх пулмасть ҫӗр ҫинче. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Чӑваш! Ҫӳлти Турӑ упратӑр сана, нихҫан сӳнми ҫутӑ ҫутаттӑр ҫулна. Мана Дмитриевна Иоанна Константиновна тесе чӗнеҫҫӗ. Эп тӑваттӑмӗш класс. Анне пирӗн тӗнче. Аннене суйламаҫҫӗ, ма тесен вӑл пӗрре. Аннене хурламаҫҫӗ, вӑл ҫуратнӑ пире. Эс аннеҫӗм юратнӑ, кашнине чӗререн. Ӑшӑ туйӑм вӑратнӑ, юрласа каҫсерен. Сана вӑхӑт илеймӗ ачусен чӗринчен. Анне, пурнӑҫ илемӗ, анне пирӗн тӗнче. Каланӑ юлташ, сӑн-питне хура шур. Ҫӳҫунта кунта пурнӑҫ пурҫӑнӗ пур. Гимназинче вӗренекен Дмитрий Валерьевна тӑваттӑмӗш класри асли ҫук ҫӑкӑртан. Халӑх ӗмӗр ҫапла шухӑшлать. Ҫӗр ҫинче аслӑ ҫук ҫӑкӑртан. Ял ӗҫченӗ хирте тар тӑкать. Уншӑн чунӗ ҫунать ун ялан. Тус-тӑванӑм, ҫакна эс ан ман, Ҫӗр ҫинче аслӑ ҫук ҫӑкӑртан. Пуҫ тайса хисепле эс ӑна, Вӑй та пурнӑҫ парать вӑл сана. Ҫӑкӑр вӑл, ҫӗр-аннемӗр парни. Вӑл пулсан эпир вӑйлӑ, пуян. Ӗҫлӗ халӑх ӑна хаклани. Ӗмӗртен вӑл пырать, авалтан. Ачаран пултӑр пирӗн асра. Тӗпретме юрамасть ҫӑкӑра. Пирӗн пурнӑҫ хӑвать-и унта? Мӗн ячӗ ялан чи малта. Эпӗ Трак гимназинче вӗренетӗп. Виҫҫӗмӗш класра Данилова Ирина ятлӑ. Шурӑ юрсем ӳкеҫҫӗ. Ирпе тӑтӑм, унтан кайрӑм. Пӗтӗм тӗнче улшӑннӑ. Ӗнер пылчӑк, аран утрӑм. Паян такӑр ҫӗр шӑннӑ. Лаппи-лаппи шур юр ҫӑвать. Тӗнче ҫын тӑхӑнать. Кӗрхи кунсем иртсе кайрӗҫ, кайчӗ, хӗлле пуҫланать. Сивӗ сывлӑш чуна уҫать, кӑкӑр сывлать ҫӑмӑллӑн. Шур юр ҫутти куҫа савать, ҫут ҫанталӑк кӑмӑллӑ. Сирӗн умӑрта Вӑрмар районӗнчи Чулкас шкулӗнче тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Порфирьева Марина. Чухӑн мар вӑл, пуян та, чаплӑ та, ҫемҫе те, вутлӑ та, хӑватлӑ та. Вӑл ҫиҫӗмлӗ, сисӗмлӗ, тӳсӗмлӗ. Тӑван чӗлхемӗрҫӗм. Ку сӑмахсене кирек кам та хӑйӗн пӗтӗм юратӑвне, чӗрери туйӑмне пӗрле пуҫтарса калать. Шухӑшлатӑн та тӗлӗнетӗн. Мӗнле тарӑн пӗлтерӗшлӗ ҫак икӗ сӑмах. Тӑван чӗлхе, тӑван халӑхӑн нихҫан та иксӗлми ӑслӑ ҫӑлкуҫӗ. Ҫак ҫӑлкуҫран тумламӑн-тумламӑн эпир мӗн ачаранпах вӑй илсе ӳсетпӗр. Аннен кӑкӑр сӗчӗпе пӗрле унӑн ачаш та лӑпкӑ сасси пирӗн хӑлхана сӑпка юррине илсе ҫитернӗ. Тӑван чӗлхе – халӑхӑн аваллӑхӗ. Тӑван чӗлхе – халӑхӑн сумлӑ та телейлӗ малашлӑхӗ. Тӑван чӗлхемӗр ҫав. Ҫӗленӗн те хӑйӗн чӗлхи пур. Ҫӑхан та хӑй юррине манмасть. Икӗ чӗлхе, икӗ ӑс. Виҫӗ чӗлхе, виҫӗ ӑс. Ӑслӑ пулар эпир. Тӗнче ҫине тарӑнрах та анлӑрах пӑхар. Тӑван чӗлхемӗр ҫав. Тӑван ҫӗршывӑмӑр ҫав. Тӑван аннемӗр ҫав. Эппин, ӑслӑ ывӑл-хӗр пуласчӗ пулин те пирӗн. Эпӗ Траковский гимназинче вӗренетӗп. Тӑваттӑмӗш Б класс. Эп чӑваш ачи. Эп чӑваш.